Үтүө дьоро киһинэн буолуохтун күндү күөх экраны сэҥээрэн көрөөччүлэр. Эһигини тэтимнээх, эрчимнээх, эдэр иччити түмэр айар шоу диэн биэрибитигэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Сааскы сырдык сыдьаайдаах бастакы кэрэ бырааһынньыгынан кэрэ аҥардарбытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна эһигини кытта бүгүн буолуом мин, ыытааччы Петр Черкашин. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха театрын биллэр-көстөр артыыската, ону тэҥэ элбэх саха киинэтин сулуһа Жанна Ксенофонтова! Тера Жанна дьиэ киһээнэн, онно дьэ бастатан туран кэлэн иһэр наһаа үчүгэй сааскы бырааһынньыккытынан маннык курдук үчүгэйкээн бэйэлээх сибэкки бэлэхтиибит. Мэрэ? Махтал улахан. Баһаалыста. Сыаната сибэкки ылбытчаан настроениебыт хайдаҕай? Көтөҕүлүннэ бөҕө буллаҕа дии. Саас кэлэн эрэр, бырааһынньык буолла. Түһүмэ. Дьара Дьара уонна бэйэн тускунан баһаалыста кыратык сырдат эрэ. Кыратык да. Ото ха кыратык биремибит крымчык ол иһин. Мин аатым Ксенофонтова Жанна, бэйэм Бүлүү улууһуттан сылдьабын, Хампа дэриэбинэтиттэн. Ксенофонтов Николай Иванович кыыһынабын. Мин аҕам Хампаҕа театральнай оскуолалаах. Онно дьарыктаммытым. Уонна сэттис класска үөрэнэ сырыттахпына Шепкиннэр бүтэрэннэр кэлбиттэрэ. Москватааҕы училищены. Уонна биһиэхэ гастроллуу кэлбиттэрэ. Наһаа үчүгэй кэнсиэрди көрдөрбүттэрэ. Туох да талааннара тыбыыра сылдьар оҕолору көрөммүн, бэйэм тус бэйэм английскай тылын тылбаасчыта буолар баҕалаах этим. Онно 180 градус эргийэн хаалбыт. Туох буолуоххун баҕарар. Эр сэмээр онно олороммун актриса буолары. Онтон биир эмит оҕо эрдэҕинээҕиттэн, оскуола эрдэҕинээҕиттэн буоллун, тоҕо эбит маны хаама өйдөөн хаалбыт күлүүлээх түгэн баар дуо? Күлүмэ күлэн таххабын эбин. Бэйэм күллэрбэккэ сылдьар кыаҕым суох. Чито ол күлэртэн ордук эн хирбин биллэр көстөр актриса буллаҕын диye. Оны хирбин дьон хаҥарара эн буолуо диye. Оннукка эн хайдах сыһаннаһаҕыный? Ту били интернет ситимэ олохпутугар олуччу киирдэ. Онтукута хатаммат буоллубут. Онно ти графарыллан комментарий диэн графарыллан уга уокка быдьан Ол иннинэ мин наһаа билбэт этим, хейт диэни билбэт этим. Ол гынан баран, Ефим Николаевич Степанов, народный артыыспыт, биһини үөрэтэригэр, уһуйарыгар этээччи. Дьоннор туох баар диэн хаҥарыахтара, оһуоба артыыстарга. Ону эһиги тулуйуоххутун наада. Тимир тириилээх буолуоххутун наада диэн. Онну оннук үөрэнэн кэлбит оҕолор биһи кыһаллыбат буола сатыыбыт. Ой, түүрүҥ бизон таххыбыта ди онлайн, онно комментарий билиҥ диэри көрбөккө. Онтон бу эн бэйэн тус санааҕар ханнык эмит табыллыбатах оруоллааххын ду маннык ис-искэр киллэрбэтэх? Уох, мин бэйэм наһаа самокритичнайбын. Көрөбүн киинэни. Уччу маннык кыммытым эбитэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо этэ диэн инник санаа миэхэ куруутун баар. Билигин буоллаҕына студенный сыдьан оонньообут ролларбын холобурун үнүттэн көрөбүн. Опытым суох буоллаҕа дии. Ол иһин билигин холобурун билиҥҥи бириэмэбэр кэлэммин хайдаҕар маннык гынан өссө гыммытым этэ олор өссө үчүгэй буолуо этэ диэн Ото бириэмэ астаҕын аайы бэҕин үрдүттэн үрдүк планкаҕа турарын иһэрин үчүгэй бүтта. Дьэ ол курдук тута ыйыттахха эн элбэх баа киинэҕэ уһулуннаҕын дии. Онно эмиэ биир эмит айас наһаа күллээх түгэн бар дуо? Наар күллэрин таххабын диэбитин иһин бу хабан ылабыт. Таах сибиэдэн. Тохторен. Чака всем эргенер бу эрген дин айык. Чоллун. Да, бирден детсадтар буолан. Это кинилер кытта тахха наар күлэн тахха. Маннык гына күлэҕин. На күлэн баран сылдьаҕын эрин тохтоо бүтүн түптүү искин туттан баран сылдьаҕын эрэ бирде Дмитрий Шадрин Хаҥаласка айанаатыбыт. Дмитрий Шадриҥҥа Москвалар тахсыбыт этилэр уонна ханнык эрэ корейскай киинэни дубляжтааҥ диэн. Ону кини дьонун дьиэтигэр бараммыт элбэх оҕус хамаанда буоламмыт барбыппыт. Онно онно звукорежиссер Ким Семенов привет. Оруолларга билэртээбит онно ханнык оруолу ким суруйар суруйдаҕа дии. Так, аны бу кыыһы озвучкалы, ким бу кыыһы озвучкалы. Так, биир уол баар эбит, аха, стильный баар эбит. Час Степа Ханнык тылга нууччалыы да? Хахалы, хахалы. Онтон ча эр сэмэр уже үлэлээн киирэн бардыбыт, озвучкалыы турабыт, озвучкалыы турабыт. Нарай мен Көрдөх мин уоллаахпын. Ото мин героиням, озвучкалыы турар героиням. Уоллаах стильнай мин баҕай, ото баттаҕа гель, уһун баҕай ыппырган. Онно э бу маны Степа хайыгын быһыылаах. Э аҕалара диди текстин көрө олордон Аран уччалы текст эмиэ бар. Я Кимсу сказала, она меня поняла. Она мне сказала, кыз эбит. Иннинэн куолаһын уларыта-уларыта кыыс курдук саҥарбыта. Скалалар ону ураҕа көрбүттэри, билээбэтэхтэри. Степа простыкан. На, дерханахан күлэ Бу бинне күлэ олоробун. Хамы бүтэһик ыйытыбыт. Билигин киинэ диэбиккэ дылы ынар кэлбэх блогердаахпыт куораппыт иһигэр Сахам сирин Онно киинэни баһалаан ахха эрэллэр ол дьоммут. Да. Сүрүн оруол буоллун, туох буоллун барытыгар киилэр буолан эрэллэр. Ону үөрэхтээх артыыстар хайдах сыһыаннаһаҕытый иннэ? Отой куһаҕаннык сыһыаннаһар. Олоххутун батын анаатаххыт. О, туох. Биллэн турар блогер буолар устуктардаах. Ити ыалай хайысха буоллаҕа дии. Ону баһылыырга, кыайа тутарга талаан наада. Үчүгэй үлэлиилэрин баар буоллун, наһаа үөрэбит, Төбөт оннук эрэ буоллун. Этиир оһох буоллун диэн курдук. Кылгас кэпсэтиибит түмүктэнэр. Оо, дьэ. Махтал кэпсэппиппит иһин оннун оонньууларбытыгар күтэбит. Аха, да. Дьорол курдук биһиги биэриибит биир ыҥырыылаах ыалдьытынан бүппэт. Биһиэхэ бүгүн бэйэтин ырыатын бэлэхтии, уонна бэйэтин туһунан билиһиннэрэ кэллэ. Саха эстрадатын саҥа тахсан эрэр ырыаһыта Күн Сол! Көрсүөххэйин! Чараныта Күн Сол, дорообо! Бастатан туран ынта мие кэлэн иһэр бырааһынньыккынан илии тутурдаахпыт, онтуйбутун манныгы нан биэрэбин. Лера, Спасибо. Так. Ой, Настя, спасибо. Пожалуйста. Красота. Тыга ситибитигэр тута киирэх соққа, онна эн дьиҥ аатын ким диэний? Хатта сылдьаҕыный, ханны үөрэммиккиний? Бэм бэм күннэй дьэммин. Э, Күннэй. Онтон ону кылгаттаҕын дии. Күннэй Алексеева диэммин, аха, ну, уларыппытым. Хара түрөхпүтүн Күннэй диэммин буде, но уларыппытым күн диэҥҥэ. Кыра оҕордааҕынаабыттан барынаар күн дииллэр этэ, ол иһин хардара это приелось, поэтому я решила поменять имя. Онтон буллаҕына сол диэн суол ду, күн суола диэн ду или биитэр мин туох диэн аахпытым бастаан соул диэн. Переводтаатахха туох буолар бу? Душа диэн буолар бу. Оннук да? Туох туох диэн? Ата дьоннор бары аха били сол или соул инди ханыллар, но сол диэн это один солнечный день на Марсе. Сол диэн просто уута да хоох аха. Хаха тылыгар наһаа сыһыана хоохто. Маны туохха куйаарга сибээстээхтэ. Бэйэн ото тугунан дьарыктанаҕыный? Туох үөрэхтээххини? Анал ырыһыт үөрэхтээххин дуу, эбэтэр атын специальностааххын дуу? Гнесинканы бүтэрбитим Москваҕа. Бу сылга. Это то есть Хирбебири сылга. Он театр эстрадага үлэлии кирбитим. Аҕыйах ый буолла так үлэлээбитим. Бу театр эстрада хаҥа киирдин де. Ханна кыйтан сылдьаҕыный? Октябрь это быһылаах өйдүүрбүнэн. Хаамай сүрүнэ эн эстрада сулуһар буолар сыаллааххын былааннааххын дуо? Оттон прям такой именно цели нет хэп. Мин атын хоҕус сыаллаахпын, но ол сыалга тиийэрбэр инник эмиэ буолар буолут да. Туох сыала эбитэ буолла Оттон сулус буоллахпына туох бу элбэх истээччилээх буолуом бу дии. Аха төһөнөн элбэх истээччилээхпин, оччонон элбэх киһиэхэ көмөлөһүөхпүн сөп дьаһанан. Отонно биһи эҕэрдэлиир тустаахпыт. Эн Москва куоракка тиийэҥҥин улахан жара ТВ диэн канал кэнсиэригэр кыттан турардааххын. Онно хайдах тиийэн хааллын? Туох эрэ сибээстэр бааллар дуу, туох туох хайдах? Оо, атын олорбутум үчүгэй. Биир үтүө күн Нюргана Николаевна хайаабыта, хуруйбута миэхэ тахсыбыта, онно тохтебута бу маннык проект баар, онно энне кыттыахым баар баккын да диэбитэ. Ну, конечно, диэтэҕим дии. Сөпсөһөргөр эрэ диэтэҕим. Наһаа үчүгэй бутта. Ол курдук ото туох эрэ хаҥа дебютнай диэбит курдук альбом миин күүтэбит дуо? Бу сотору тахыахтаах. Ну, планируется 8 марта в идеале. Бырааһынньыгынан диэн. Очо икки күнүнэн тахар бу. Былаанынан. Чөтө ол саҥа альбомҥар, ырыаларгар элбэх истээччилээх буоларгар биһиэхэ ситиһиини эрэ баҕарабыт. Кэпсэтиибит иһин махтал. Онно билигин биһиги туохпутугар, оонньууларбытыгар барабыт. Хаттереттин. Дьэ күнү көрөөччүлэр биһиги бастакы оонньуубутугар тиийэн кэлэбит. Ол курдук, бу оонньууга биһиги ыалдьыттарбыт төһө эмэ нарын намчы буолбуттарын иһин биһиги буоллаҕына бу манна төһө бэргэннэрин уонна табыгастарын бэрбиэккэлиэхпит. Ол онно бу оонньуур бэстилиэттэр нөҥүө чааскылары ытан түһэриэхтээхтэр. Кинилэргэ бэриллэр үс чааскы уонна үс холонон көрүү. Дьэрэ, ким бастаан хаҕалыыр? Ой, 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 бар хайа бу. Ой, Мөҕүллээри. Давай. Ножницы, бумага, Уепа. Күннэй. Эй, мин да. Дьэ, бу хэринэн тутун. Күннэй хаҕылыыр. Тохто, эссе икки туох хаалла. Сорону. Нере? Так. Ытардаах кыз кутталлаах баҕайы. Ой, бултааччын ду диэх. Дьара, аны Жанна. Маған бэлэмнэнэ хай турар этин дии. Дьара, репетициябыт төһө сүдүк ааспытый? Барда. Хаска бу. Э, маннык гынабын да? Аха. Төрүрү барыхта. Ханна баран түстэ? Мынна. Нааллараакын аабыккын. Дөрө? Чугуһун наадылыбылах. Наһарах турбут. Да, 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 бу линияны ааста. Да. Оу! Тыгытырбыт иккис түгэннэриттэн табан иһиннэ. Тохтоо. Билин хайдах тарбыта. Хайа? Мадьыстан ыраатты. Иккис оонньуубут түмүгэр биһиги ыалдьыттарбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта дуэллаһаллар. Ол онно мин наар фрукта этэбин, онтон оҕуруот аһын этэр түгэммэр ким түргэнник эргийэ охсон ыппыт, ол кыайыылааҕынан ааҕыллар. Өссө бастатан туран табыан наада. Өйдөөдүгүт? Барда. Дьаабылака. Апельси. Оҕурсу! Пахай, ким да кимine таппада. Дара, сүйдэ, сүйдэ, сүйдэ. Дара. Оха, тохто. Тохтор, тохтор. Яхан бери бекке бөҕөтө. Ча. Нектарин. Помидор! Жанна тапта да? Көрбөтүм да. Тапта. Да? Оонньооччулар бу турар ыстакааннары үрүт үрдүгэр хомуйан ууруохтааххыт сөп. Ол эбэтэр мээнэ маннык илигинэн ылыбыт уурдубут да оонньоон бүттүбүт диэн буотах. Бу кыһылкаан бэйэлээх шариктар бааллар. Балары ылаҕыт, оны илии көмөтө оһох. Айхытар ылыыт да бүттэ, илигинэн көмөлөһүннэрбэккит. Маннык үрэ-үрэҕит, үллэрэ-үллэрэҕит, маннык уруохтааххыт. Илии көмөтө оһох. Өйдөөтүгүт? Өйдөнөр дии. Дьара, ону то бастакы эмиэ кими анныктаан биһи. Дьара. Ким бириэмэтинэн быдан түргэнник хомуйбут, ол кыайыылааҕынан тахсар. Дьара, ким бастаан саҕалыыр? Чэрмэ. Дайте трасемба. Камень, ножницы, бумага, суефа. Опять. Айой. Бириэмэ бар да? Биир, икки, үс диэҕим. Биир, илиитэ, илии көмөтө оһох. Биир, икки, үс, барда! Ой, күлүмэ күлүмэ. Күбэппит, күбэппит. Наһаа тоҕо серьезно баҕай. Короче, все. Мен вообще всю жизнь көнүрбэппин шарик. Но наһаа наар буотах. Да. Оттон вряд ли у меня получится. О, вообще үллэргин бэм. Я пока бэлэмнэнэ тур. Биир даҕаны ыытыахта. Шыраным барды. Лера. Биир, икки, үс, барда. Кыс. Лера, бастакы кыйылаахпы бар. Аны билигин күннэ. Этэрин диэн башы сүзүсүн шарыктан кэннибэт. Ча, үр. Манна Ай ай. Мин күннэргэ көмөлөһөм. Бұл кини манна киллэрбитэ. Лера. Эй, буоллаҕа дии. Бааран дьиэҕэр бэр чиллэн баран Надо чиллэбэлэбин. Хоп, аан бастыгыттан бараан боччоона. Чеча. Ой, доктор. Патак! Конечно. Хатак! Айыы-айа. Ыарахан баҕайы. Дьара. Бирэбит төһөлүү буолла этин эрэ биһиэхэ. Мөккүһэ да барбаппыт, Жаннабыт кыйылаах буолан тахха. Молодец. Тебе ол курдук күлэн-үөрэн көрдөөх оонньууларбытын онньоон бүттүбүт уонна күндү көрөөччүлэр эһигини Саха аныгы дьахтарын сэттэ мэтириэтэ диэн рубрикабытын көрөргүтүгэр ыҥырабын. I work real hard every day. I'm a motherfucking woman, baby, alright. I don't need a man to be holding me too tight. I'm a motherfucking woman, baby, that's right. I'm just having fun with my ladies here tonight. I'm a motherfucker. Хомойуох иһин биһиги манан түмүктүүр чааспыт тиийэн кэллэ, ол курдук кэрэ ыалдьыттарбыт туох эмит этэрдээх буоллаххытына кимиэхэ эрэ эҕэрдэ, дорообо тиэрдэрдээх буоллаххытына тыл биэрэбин. Дьэ барытын да киирэ. Чатта мин хаҕылыан Күндүтүк ханыыр дьүөгэлэрбин, учууталларбын, кэрэ аҥардары, ийэбин, бу сааскы бэлиэ бырааһынньык күнүнэн эҕэрдэлиибин. Куруутун мичилийэ сылдьыҥ, куруутун кырыһыбай кэрэ буолуҥ уонна доруобай буолуҥ уонна өрөйөн-чөрөйөн иһиҥ. Махтал наһаа үчүгэй, анаһалгы күннэй. Бастатан туран оттон туох баар кэрэ аҥардыр эмиэ бу кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Онно мин ийэм бүгүн икки күннэн төрөөбүт күнэ, вот 8 марта. Киниэхэ эмиэ туох баар махталбын, тапталбын барытын тириэрдэбин. Эбээ, привет. Онно доруобай буолун, дьоллоох буолун. Күндү көрөөччүлэр, эһиги биһигини кытта өрөбүлгүт бүтэһик түгэннэрин үөрэ-көтө тэҥҥэ атаардыгыт ини диэн бигэ эрэнэбит уонна аныгыс таһаарыыларбытын кэтэһэ таарыйа айар.нвк инстаграм страницабытыгар суруттарын, онно эһигини элбэх интэриэһинэй контент күүтэр. Ол курдук эһигини билигин эҕэрдэлиир саха эстрадатын таххан эрэр сулуһа Күн Сол! Закопай под дном океана Все свои тупые оправдания И с неба пади, и яд проглоти Яд — это только ты Как ни крути, яд — это только ты Как ни крути, яд — это только ты Яд, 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 это только ты, яд, яд, как ни крути, яд, это только ты, яд, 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 это только ты, яд, яд, как ни крути, яд, это только ты. Скрываешь свою силу за сотнями замков ООН. Но где же смысл? Ты же ведь хочешь изменить мир. Не слушай страха, так, будто бы времени много. Ты же знаешь, что лучше для тебя. Сомнения прочь. Возьми молот и выбей эту чертову дверь. Давай забудем обо всем, что прерывает наш сон. И все, что было так важно, пусть на секунду станет неважно. Давай забудем обо всем, что прерывает наш сон. Все, что было так важно, пусть на секунду.